This is our new setup. Ovako mi kampiramo. Jedna stolica. Tu smo ukopali svjetlo. Nije još namontirano, bit će. Naš mali štednjak. I sve ovo zatvoreno. Tu je mreža. Svuda okolo je mreža. Tako da nas muhe i komarci ne napadaju. Tu se otvaraju vrata. Izađeš van. Zatvoriš. Tu. Je naša kanta za smeće. I onda odmah tu iza je šator. Malo cvijeća sam morala staviti. I tu mi spavamo. Tu sa strane su nam stvari. Imamo male lampice gore. I naša zvijera. Neki susjedi u daljini. Ovo je super mali zaklon od kiše i od sunca i od muha i od svega. Tu je naša voda. O. A ne znam, moram se to odčepiti prvo. Sada on slika mene, a ja snimam njega. Joj, jako nam je lijepo. Tu nam se suši veš. Naši ručnici. To je to. To je naš campground.